Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için çok lezzetli bir tarifim var. Yiyen herkes çok beğendi. Şimdiden bu lezzetli tarifi deneyen herkesin ellerine kollarına sağlık. Fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli kurabiye tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine 2 adet yumurtanın sarısını ekleyelim. Akını ise kurabiyemizin iç harcı için ayrı bir kapta bekletelim. 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. 2 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyoruz. 1 su bardağı pudra şekeri ekleyelim. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 mililitredir. 60 gram ölçüsünde tereyağı ekleyelim. Tereyağı yerine dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz ama sağlık açısından hem de lezzet açısından tereyağlı yapmanızı tavsiye ederim. 1 paket yani 5 gram toz vanilya ekliyorum. 1 tatlı kaşığı hamur kabartma tozu ekliyorum. El çırpıcısıyla bu malzemelerimi şöyle bir karıştırıyorum. Sonrasında unumu ekleyeceğim. El çırpıcısıyla şöyle bir malzemelerimizi karıştırdıktan sonra 3 su bardağı un kullanıyorum. 2 su bardağı unu ekliyorum ilk önce. Sonra hamurum cıvık olduğu için 1 su bardağı daha un ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanmış oldum. Unu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan, yumuşak, orta sertlikte bir kurabiye hamuru hazırlıyoruz. Biraz hassas, kırılgan bir kurabiye hamuru ama piştikten sonra kıtır kıtır, kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye hamuruna dönüşüyor. İçinin Hindistan cevizinin nemli aromasıyla da bu ikisinin uyumunu çok beğeneceksiniz. İnanın denedikten sonra bu lezzeti sizler de fark edeceğinizi düşünüyorum. Kurabiye hamurumuzu yoğurduk. Kıvamı bu şekilde. Şimdi hemen kurabiyemizin iç harcını yapmak için uygun bir kabımızın içerisine bir kenarda beklettiğimiz 2 adet yumurtanın akını dökelim ve 2 çay bardağı süt ekleyelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 mililitredir. 2 su bardağı Hindistan cevizi ekliyorum ve bu malzemelerimizi bir kaşık yardımıyla karıştıralım. İç harcımızı hazırlayalım. Hindistan cevizi iç dolgumuzun kıvamı bu şekilde koyu kıvamlı olacak. Pişirmeden böyle bir koyu kıvamlı Hindistan cevizi iç dolgusu hazırlıyoruz. Kurabiye hamurumuzu 2 yağlı kağıdın arasına alalım ve ince bir şekilde açalım. Kurabiye hamurumuzu ince bir şekilde açarsak bu kurabiyenin lezzetine doyamazsınız. Kalın bir kurabiye hamuru olmayacak. Gayet ince bir kurabiye hamuru olacak. Ben sizlere şimdi yakından ne kadar ince olacağını göstereceğim. Şekil olarak istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Fakat kurabiye hamurumuz biraz kırılgan bir kurabiye hamuru olduğu için çok fazla kıyır bir kurabiye hamuru olduğu için çok hassas. O yüzden bir streç filmin içerisine kurabiye hamurunuzu alıp iç harcını doldurup yuvarlak şekil veya kare şekil istediğiniz şekillerde de yapabilirsiniz. Farklı kurabiye kalıplarının içerisinde de yapabilirsiniz. Ama avucunuzun içerisinde yaparsanız içine iç dolgudan koyarsanız birazcık şekil vermekte zorlanabilirsiniz. O yüzden ya kurabiye kalıbıyla ya da streç filmle istediğiniz şekillerde bu kurabiyeyi yapabilirsiniz. Kurabiye hamurumuzu merdane yardımıyla ince bir şekilde açtıktan sonra kenar kısımlarını bir bıçakla düzleyelim, keselim. Arta kalan kurabiye parçalarını kabın içerisine koyup aynı işlemi kurabiye hamurumuz bitene kadar yapalım. Kurabiye hamurumuzun uç kısmına iç dolgumuzdan koyalım. Her yerine eşit gelecek şekilde yayalım. İçe doğru sararak rulo şeklini verelim. Dilerseniz bu aşamada genişçe bir rulo yapabilirsiniz veya benim yaptığım gibi ince bir şekilde de hazırlayabilirsiniz. İnce bir şekilde kurabiye hamurumuzu yaptığımız zaman içerisinde hamur kabartma tozu 1 tatlı kaşığı olduğu için çok az kabarıyor ama genişçe yaptığınız zaman daha büyük dilimler halinde farklı bir kurabiye görselinde sunum edebilirsiniz.
Kurabiye hamurumuza rulo şeklini verdikten sonra bıçak yardımıyla keselim. İstediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. Çok küçük bir parmak kalınlığında da kesip küçük küçük lokmalık olarak da hazırlayabilirsiniz. Burada kurabiye hamurunun inceliğini yakından göstermek istiyorum. Ne kadar ince açmışım daha iyi anlayabilirsiniz. Bu incelikte olursa kurabiyeniz gerçekten çok lezzetli olacak. Yağlı kağıt serili fırın tepsime hazırlamış olduğum kurabiyelerimi aralıklı bir şekilde diziyorum. Önceden ısınmış 180 derecelik fırın ayarında kurabiyelerimi yaklaşık 15 dakika kadar pişiriyorum. Kakaolu kurabiye tarifleri paylaştığım zaman çoğu kişi kakaolu kurabiyenin pişip pişmediğini görselinden nasıl anlayacağız diye çok soruyor. Bunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Kurabiye hamuru çiğken daha koyu renkte oluyor ama fırında piştiği zaman biraz daha rengi açılıyor. Bu şekilde anlayabilirsiniz ve vermiş olduğum süreye dikkat ederseniz pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz 15 dakikanın sonunda. Şimdi kurabiyelerimiz 15 dakikanın sonunda çok güzel piştiler. Soğuduktan sonra üzerine eritilmiş beyaz çikolata sıkabilirsiniz. Ben beyaz çikolata sosu kullandım. Dilerseniz benim gibi hazır beyaz çikolata sosuyla sıkabilirsiniz ya da benmari usulü eritilmiş beyaz çikolatayla da sıkıp süsleyebilirsiniz. Süsleme aşaması tamamen sizin görselinize, görsel zevkinize göre farklı olarak hazırlanabilir. Örneğin üzerine beyaz çikolatayı sıktıktan sonra çok az bir Antep fıstığı tozu serpebilirsiniz veya beyaz çikolata yerine sütlü çikolata, bitter çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Üzerine sıktığımız beyaz çikolata sosu veya benmari usulü erittiğimiz beyaz çikolatalar buzdolabında soğuduktan sonra misafirlerinize, sevdiklerinize servis edebilirsiniz. Ben soğumasını beklemeden vaktim olmadığı için hemen sizlerle iç dokusunu paylaşmak istedim. Yakından da gördüğünüz gibi gerçekten şahane bir kurabiye oldu. Şimdiden deneyen herkesin ellerine sağlık. Buraya kadar videomu izlediyseniz eğer videoma beğeni bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olmayı lütfen unutmayınız. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, bütün paylaştığım videolarımı, tariflerime beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Sizler destek oldukça kanalımda daha fazla kitlelere ulaşmış olacaktır. Şimdiden tüm destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız henüz tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerime sizlerin düşünceleri fikir olmuş olacaktır. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.